Чандалык лайықтыны, ялғужалығын жедір жағанзіне вайхывата да шанжық пара. Халхи икшір алладывады пин гектар жинжет таштыры тажылиыне. Куп алыртнин сагрундывады процентжі булад. Канаштада елдік районызынже вырма вишлен зех пырадынде. Ялғужалық министерствен жен білдеріне дұрық, шак таранчен чавашченре пилікшір сагры пин тонны ытла ылтын пәрже пүлменегіне есутлық ағайны. Пәлдір шак вағытра 9 гектардан вудырдывады центр тұқсабыны болсан, кажалхи гадарду вундывады центр пәчекрех, епін кашны гектардан вадамран шерім центр болад. Кунзерин хире улчра жерім ытла комбайн дұғад, талықрав зем шерім бин гектар майлы жабаща. Елдік районынже уйхир гарабесен хизебе пор райондан да пызықрах, кунзерин аллы билік комбайн жедуғад. Хивелі гунземдіні агавалі шархвартра хадрлімі май барад. Халіхе шіт пэльдогры пін гектар әже гертня. Ку пэльдархе жак вағытрінчін вуны мінітла гектар ну майрах. Кэрхізіне вара паян вундуват районда агаща. Мургашцын кыдарды вязавындарад ігі бін гектар жінде кэрхізім вайлеші дэнде. Шарбюземде вазэнгышын хвалаща. Шак вағытліне иртны жул республикара шар гектар жінде жеш кэрхізіне акны булна.